My beautiful people, no be small matter, the one wey just dey trend all over social media, my people. Say some people wan make May Edochie lock herself for inside room, dey wait. When Yul Edochie finish with Juju Austin, go now come back home, my people. Because wetin we dey hear, for wetin I carry come to show una, na that time I know say Yul Edochie, say after they sign this divorce paper, I no sure say im go fit cope o. Im no go fit cope with the reports wey we don already dey see. Because for this many months wey May Edochie don already make up her mind say she go begin dey live her life the way wey she herself truly deserve. Not until now, when everything don almost dey end, as in their divorce process don almost dey end, say Yul Edochie don dey behave like chicken wey dey chook knife for neck, my people. Na like this thing dey shake, dey shake, dey para, dey tell people wey wan listen o, my people, make una relax. I carry the evidence to come show una. With wetin we dey hear, say May Edochie padi, him and him padi like this, dey go Davido's concert. That was last night, my people. Say May Edochie no even put am for her own Instagram. But before this particular concert drop for social media, we don already dey hear say May Edochie go this concert, and Yul Edochie dey react towards wetin May Edochie go do for that concert last night. My people, no be small matter. So later, later, May Edochie padi wey be Cute Misiano carry the video come drop. Na that time I come confirm the gist wey I don already dey hear. I say, okay, make I tell una wetin just dey trend all over social media. But before we carry matter dey go on today's trending gist, my people, make I hail una small. Good morning, good afternoon, good evening to each and every one of you listening to me at this point in time. This is Real Gist Television. So, guys, thanks for coming around to my channel, and I really appreciate your presence. Believe me, if you've not subscribed to my channel, guys, please do click on the subscribe button and do not forget to leave your notification bell on so that once I post my videos, you will get an alert. Then, if you're watching through my Facebook page, please do click on the follow button to support my Facebook page. This also enables you to get notified once I post my videos. Then, for those of you on Facebook, please like and share my videos for others to see, my beautiful people. So as I dey tell una before, I say make I hail una small, my people. They say Yul Edochie dey react, as in seriously. Im still dey claim say May Edochie still be im wife o, even as May Edochie don already wash her pilot hand, carry her own matter go drop for court, say make they scatter the whole thing, my people. Say if you dey look for the screen right now, say for the past few days, they say Yul Edochie dey complain water water, my people, no be small matter. And wetin e dey complain about o, na wetin I carry to come tell una, my people. They say Yul Edochie dey complain say May Edochie dey flaunt too much o. In fact, for this particular picture, they say this picture, e don call im papa, e don call people wey im believe say dey support May Edochie for this divorce journey. Say na dem im come dey blame o, say make they see wetin May Edochie wear. But according to wetin I dey see for this picture, I no see anything wey dey wrong with wetin May Edochie wear, my people. In fact, people just dey react. Even their fans wey don already support adultery, wey don already support wetin Yul Edochie don do im wife, still dey come out dey chook mouth for this matter. I come look dem say, imagine, imagine people wey dey support Juju Austin and Yul Edochie. The both of them don already do a lot of yama yama all over social media. Na so Yul Edochie still wan dey where im dey for Abuja, dey control May Edochie wey don already wash her pilot hand, say she no dey do again o. My people, no be small matter. But before we carry matter dey go to this trending gist, as I tell una say e get person wey don already give us this hint. Wey I don already hear this hint from im own hand, my people. Na as e take write am, I go show una wetin dey trend all over social media, my people, because this particular thing don already turn debate. And with wetin that person write, im come tag Yul Edochie with im full chest. Tag am say make im come out come deny say im no know about this particular thing wey dey trend. Say im man don already dey with Juju Austin. Say nobody dey even dey disturb them again. No be am, my people. So na like this, a lot of people just dey stand dey look them, because we know say the way that seemeth right to a man, according to wetin the Bible talk, say that way wey everybody think say if they follow, they go do am right. But you yourself know say you no dey do right thing o. Say make you watch am. Say that way go only lead to your destruction. So looking at the screen right now, according to wetin dey trend all over social media, say wetin dey come write say Mr. Yul Edochie is having a sleepless night over May Edochie recent wear. Yul Edochie, who had rolled on the mud with his bag of garri, is trying his best to restrain May Edochie joyous life. Can it be possible? Enough story on this complaint, but let's leave it at this. Guys, I wish you a beautiful holiday and a prosperous new year. My people, na like this, this person take give us hint for social media. Say Yul Edochie no dey happy at all with the recent wears wey May Edochie dey wear, my people. Say he don carry am complain give many people. No be only one person, no, dey say a whole lot of people, especially people wey dey support May Edochie. He believe say if he pinpoint all those points, say dem go stop to dey support May Edochie. Or maybe they go begin dey see May Edochie as a bad person, my people. To tell una the truth, una see this Yul Edochie and May Edochie matter. Na the time wey May Edochie dey calm, na that time people know say true true, say nothing else fit prove them otherwise. Make una hear me clearly. The time wey May Edochie leave im husband, im husband come dey do all the sheganias. Yes, so his social media sheganias with Juju Austin dey do plenty plenty things. Say May Edochie no even come out begin drag am. May Edochie no come out begin dey tag am one minute man. May Edochie no do anything. The only thing May Edochie did was to stay calm. So any other thing wey Yul Edochie wan bring for table, make him take tarnish the image of May Edochie, say e no go work at all at all, because May Edochie don already start this particular thing before Yul Edochie start am. Make una hear me. In fact, she don already end this particular story before Yul Edochie, you know, wake up to come even dey present himself as a better person on social media, because that time people dey warn am, people dey tell am, people wey be men wey get conscience dey tell am that time say make him calm down, oga. No be like this o, dey take do something o, no be like this o. That time he no agree at all at all o, because of Facebook money dey sweet am. My people, na like this he come dey flaunt everything wey he dey flaunt, dey show everything wey he wan show. So na now he don already wake up o. Yes, so na now he wan start to dey do like a better man, but e don already too late for am. So based on that May Edochie attire, as I tell una say e don dey trend all over social media, and I know say if I dey like talk, I dey carry my own evidence. Make una see the way a lot of people take react o with the complaint, because this particular complaint don reach everywhere all over social media concerning the recent complaints of Yul Edochie and his friends or associates, or will I say supporters. My people, no be small matter. Make we see the reactions of people before we still carry matter dey go. If they look for the screen right now, based on people's reaction, a whole lot of it. So this person come say, "Leave May alone. She is looking hot. Do they want her to dress like the other person? The issue is they can't afford to buy that outfit." This other person come say, "She is not living her life for anyone. After all, she has dashed her husband to a desperate woman who fought tooth and nail for him. Learn to embrace the principle of life and let's live." My people, no be small matter. And that was 15 hours ago and 21 hours ago. I don tell una say this particular thing don already become topic all over social media. My people, no be small matter. Queen May Edochie will keep giving them sleepless nights. My people, make we see other ones before we still carry matter dey go. If you look at the screen right now, my people, no be small matter. This one na pure debate o. This person come say, "Can someone determine dressing like May? This is someone who knows what to wear and when to wear and where she is going with. So every people should go and hit their head on the road." My people, no be small matter. This other person come say, "Help us ask them. Judy wore pants and posted on Facebook. No one talked." My people, na that time I come even come begin to laugh because say May Edochie get serious backup. Any tactics wey they wan use come, say May Edochie friends, May Edochie supporters, even the online in-laws o, my people, no be small matter. Na like this they take block everything o wey people wey believe say they sabi pass May Edochie wan carry come all over social media. And people now dey talk wetin dem dey talk o. To tell una the truth, wetin dey make Juju Austin no dey even dey wear fitted thing, because most times if she wear those fitted things, she no fit breathe because of wetin na girdle she use hold her belle. Yes o, na girdle she use dey package her belle, as in too much tightness, because she want, you know, by force get a curve. So if to say Juju Austin even get better curve or flat tummy like May Edochie by now, we don already run out of social media, because for wetin she wear the time wey she do her pregnancy dance, e get one of the brown cloth wey she wear when she do her pregnancy dance with her son. What is the name of that her son? Star. She wear very transparent cloth, understand? A very transparent with only pants, and nobody talked. Now they wan make May Edochie no do, even May Edochie no even do anything at all to even compare this particular cloth wey I dey see right now wey Juju Austin wear. To tell una the truth o, my people, no be small matter. But all the same, thank God, a woman like May Edochie don already decide to stand firm. Anything wey anybody wan talk, make they talk, una dey get their mouth, my people. Abeg, na here I go stop. If you never subscribe to my channel, abeg click on the subscribe button. And if you're watching through Facebook, abeg click on the follow button. Do have a nice and beautiful day. Bye.